Nyob zoo sawv daws tsoom phooj tsoom ywg na. Hnub no peb thauj niam thiab txiv thiab cov muam thiab cov poj niam sawv daws tuaj mus saib liab los saib tsov los saib nraj los saib nploos los na. Es kuv yuav coj peb los mus saib tus liab ntawm no yom. Tus no yog ib tug liab, tus no yog ib tug liab, liab na. Tus no yog ib tug nploos na. Thaum ntawd mas nploos tawm hmo ntuj xwb tab sis lawv coj los tso no ces hnub no nploos yeej tawm hnub hnub na. Nploos seej tshaj plaws ne. Tus koj liab, liab cov liab uas yom, nploos tawm nruab hnub. Ub, niag nploos ntawd khiav ne, tab tom yuav los thaij nws. Ub, koj tsis pom tus nrad los yog? Ua yog liab nroj. Nrad nyob tom hav zoov ces liab nroj na. Peb mus saib nraj na cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Ub, nploos coob kawg, nploos nyob qhov ntoo no. Nploos coob heev. Ub, nploos coob tshaj li sav yog. Tsoom phooj tsoom ywg na, nploos na, nploos nyob hauv lub qhov ntoo no coob kawg nkaus li na. Puag thaum ub mas cov laus mus zov nploos thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws mus zov nploos mas lawv zov hmo ntuj xwb, tab sis hnub no peb tuaj zov nploos nruab hnub na. Lawv tso tawm los nyob no na. Ub, loj tiag tiag, toj mas thwm lawg ib yam uas tij laug nyob Amelikas zaj dab neeg hais ntag na. Tib tug mas txaij nrau zees liab ploog hov, dub hnyoo txaij nrau zees ntawd na, dub nciab no no na. Sawv los. Hu, cov ntshai na, yog tsis muaj laj kab thiaj ntshai. Loj no na. Tus no ces luaj nkaus cov lawv hais dab neeg, kaus hniav daj rhuv. Cov no ces yus mos tsis yeej li. Zoo nkaus cov lawv hais dab neeg hauv nas na. Nyob deb zog pem kom yus zoo twb nkaus thaij tej. Tsoom phooj tsoom ywg na, zoo li yav tas los uas kuv tuaj tuaj kuv tsis tau thaij rau nej saib yom, tab sis hnub no kuv rov qab tuaj no muaj ib co, muaj peb plaub tug me nyuam tsov txaij nyob no na. Cov no tseem yog me nyuam xwb na, twb loj kawg nkaus li no li na. Tsoom phooj tsoom ywg na, ntxim hlub kawg nkaus li na. Ntxim hlub tshaj plaws ne. Tib tau muaj kaus hniav yog tsis ntshai, yog muaj kaus hniav. Tsoom phooj tsoom ywg, me nyuam tsov mas zoo nkauj tshaj plaws. Liab ploog txaij dub nciab no. Cov no ces yog pom tom hav zoov ces khiav tiag tiag lawm cov phooj ywg lawm. Lawv tsis pub nyob ces lawv muab faib no thiaj tau noj nqaij txaus yom. Yog lawv muab nyob ua ke ces noj tsis txaus li. Tus laib noj ces noj kawg nrho thiab. Ub, aib no loj rau ntais yom. Aib no xav tes loj tiag cov phooj ywg. Nws sab tes tseem loj tshaj yus sab yus. Koj tsis thaij kiag nws sab ko taw los sab tes mas yog dav tiag tiag. Kuv coj peb los saib tus dais no na. Tus no yog tus dais loj tshaj plaws li ntag. Tsw ntxhiab tshaj plaws na tus dais no. No na, tom no yog ib tug dais uas dub na, cov dais dub uas nyob rau tom hav zoov tsiv tshaj plaws thiab nyoos tshaj plaws na. Luaj no ces yus yeej mos tsis yeej li na. Loj npaum li no na cov tsoom phooj tsoom ywg na. Ob tug kaus mas plaub tug kaus no mas ntev tiag tiag, daj rhuv xwb tsoom phooj tsoom ywg. Kuv yuav coj peb coj tuaj ncig ua si li no kom sawv daws zoo siab thiab sawv daws kaj siab. Tus ho tsis tuaj no los kuv thaij no lawm ces zoo yam nej sawv daws nrog kuv tuaj thiab yom. Kuv coj peb mus saib tus nram no na. Tshuav ib tug no thiab na. Ob hnub ib pom ib tug xwb, hnub no twb pom ib tug ntxiv thiab. Zoo nkaus li yuav lawm ib tug ntxiv thiab yom. Cov neeg mus cuab cov tsiaj no mas haib kawg nkaus li na. Ob tug nraj na, ob tug nraj mas peb pom puag tom hav zoov mas tsw ntsis phom tshaj plaws li na, tab sis peb hnub no peb tuaj saib lawv lub xoom xav thaj npas ntawm no, ces tej me nraj no ntxim hlub kawg nkaus li na. Yus pom no mas yus cav hlub hlub thiab. Yus pom tom hav zoov mas ub pom tsis tau li na, pom dheev xwb ces yeej xav ib phom li na. Peb cov Hmoob os. Hnub no cov nom cov tswv lawv tau muab ntes coj los yug li no saib kuj ntxim hlub kawg nkaus li thiab. Tsis nyog peb mus tua tua heev lawm thiab na cov phooj ywg na. Cia rau tej me tub me nyuam tau saib ua dab muag thiab tej xeeb leej xeeb ntxwv tau saib yom. Loj no cov phooj ywg, siab tiag tiag na, dua ntev tiag tiag lawm, tau ho kwv tau nyuj thiab no na. Nej paub na. Tej no ces yog tsis muaj laj kab ces yeej tsis tau luag nyob no na cov phooj ywg. Ntev tiag tiag, nws sawv ces puag saum saud. Loj tiag tiag tsoom phooj tsoom ywg na. Tsov no tsis los dig, tsov txaij no. Khiav los muaj laj kab los mus nkaus li twb yuav los muab nthos li. Loj tiag tiag. Tsoom phooj tsoom ywg na. Loj tiag tiag, kaus mas ntev tiag tiag. Yog ib tug txiv thais na. Loj tiag tiag, tsoom phooj tsoom ywg. Phooj ywg, tau tus lawm txaj nrog zees no. Loj siab tiag tiag, nyaum tas tas. Tus no, tus txiv thais no nyaum tas tas. Tsis lab aim poj niam thiab ces tawv thiab. Tus nav qhauj no los yuav cas thaij ze luaj, tus ntshai dhau li tus no. Loj tiag tiag li qhov twg pom. Tsis pom lawv li, lawv twb rov qab vim txog sab tod los. Kuv tus tub ntshe nyob tsis xij. Nrog Meskas dub nyob pab lub yom. Tsoom phooj tsoom ywg na, tus no twb pib tsaug zog na tus no. Coob heev na. Sab pem no los muaj tshab plaws sab tod na, sab nram nrad los muaj tshab plaws sab tod na. Tsoom phooj tsoom ywg na, tus ntawm no yog tus me nyuam tsov me aiv, tab tom luaj cov txiv aub loj ntag na. Luaj cov txiv aub uas loj ntag na. Tam no muaj me nyuam tsov coob kawg nkaus li na. Ne, tus pem xauj xauj tuaj, tus pem mas xauj mus nkaus lawv xauj nkauj ntxawm ntag na cov phooj ywg na. Leej twg paub tsis zoo ces yeej xav ntshe aub xwb. Cov no tsis tau muaj kaus tsis tshua rhiab yom. Tiam sis koj xob vam kiag thiab, nws los rau wb no nws xam maj pw ti nkaus av mas. Tsoom phooj tsoom ywg na, me nyuam tsov txawj nrog yus ua si na. Kuv cev tus me nyuam nroj no rau nws nrog kuv ua si mus no lauj, lom zem tshaj me nyuam tsov wb. Sib tawb heev kawg nkaus li na. Zoo nkauj thiab me nyuam tsov tsoom phooj tsoom ywg. Lawv tus tshiab, nws nrog kuv sib txeeb, nws, ne, nim no mas thiaj nrog kuv sib tawb heev. Ne. Sib tawb tshaj plaws na. Yog tias no pw tib tug me plab tsau tsau na.